Үтүө күнүнэн! Үтүө үгэстэр пуондата Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэриттэн уонна Национальнай библиотека өйөөһүнүнэн Центр детского чтения өйөөһүнүнэн үйэлэри кэлбит үтүө үгэстин проекпытын салҕыыбыт. Үтүө күнүнэн, күндүстээччилэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Никита Аянитов 2919 сыллаахха буолбут Олоҥхо ыһыаҕын Гран-при хаһаайына. Кини бүгүн хабыр кирсиилээх Хабытта Бэргэн диэн Никифоров Кирилл Николаевич Никонович олоҥхотуттан быһа тардан толоруо. Биир дойдулааҕым Кирилл Никонович Никифоров Лөкөчөөн хабыр кисиилээх Хабытта Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы Бу олоҥхом быһа тардан ааҕар тугум кэрчигин буллаҕына бухатырдар икки бэйэлэрэ күөн көссүүлэрэ буолар. Дьэ ааҕатахпыт доҕоттор. Хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэн уот кулубайҕал уҥуоргу өттүн булан хабыр таас хайаҕа олоро түстэ да атааннаах мөҥүөннээх арҕаа артык диэки хайыһан көртө абааһы уола илиэһэй уола илэ бэйэтинэн торҕо ураһа саҕа аал уоту оттунан аҕыс киһини атаҕыттан сэттэ киһини сиһиттэн үөлэн буһаран аһыы-сии олорорун көрөн биһиги киһибит хаана-сиинэ алдьанна. Торҕо күнүнэн тоҕо онньон тиийэн ый ыһыаҕа күн көтөнө гынна. Уонна субугурдук диэн тойуктаах буоларбыта эбитэ үһү. Бу Аллара дойду алдьархайда хабаыта арсан долай обургу Мен жете хорто дойду ахатыра тоң солгон тордон эң солгон эрден кэлэн олоробун. Кыл өрдөҕүттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылан балтыбын күнүҥ сириттэн сүтүөн инни иннинэ Аҕала тарт диэтэ. Онуоха илиһи буолар сондуолой обургу сии олорор сиикэй этин, кире олорор уҥуоҕун илиитин таһынан илбиэн кэбистэ уонна аам-дьаам сыттаах айаҕынан мубаннык диэн тойуктаах буолар төбүдөһүм. Ары дьаалы, ары татайбын оҕолор, Хайа сиригэ туох дойдуга үөскээбит Илиэһэй уола кэлэҥҥин аспын-күөспүн алдьаттыҥ! Балтым диэхтиигин да Мин диэтэх киһини кыайдаххына хоттоххун ылан барарыҥ буолуо. Күөн көрсүһэргэ күрэс былдьаһарга санаалаах буоллаххына икки өҕүмэр оҕустуу хара туран буорга өттүктэһэ-өттүктэһэ харсыла чыгыртаһа күс сылдьар санаалаах буоллаххына дьэ нохойон Дьэ, ити курдук икки аарыма бухатырдал дьархайа оҥордубут диэн аралдьыйа быһыытыйбакка үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктэһэн ыалы өртө быраҕаттастылар, хаһытаһа халбарда сырыттылар. Ол курдук, тоҥ буору тобуктарыгар диэ тобулу үктээтилэр, инэх сиэччэхтэригэр диэри тэбистилэр. Кырыктаах кыргыһы кытаанаҕа буолла, охсуһуу киэнэ одьунаата буолла. Бүтэр уһугар хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэн абааһы уолун иһин үөһүн ибили үктээн туран тоҥ болгуо сурахтары үөлэн ылан үөһээ ыраах халлааҥҥа кыйдаан кэбистэ. Дьэ, ити курдук хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэн кылыһа оҕордоҕуттан кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куобалтан абааһы бииһин уһуттан быыһаан, талаан, төрөөбүт төрүт дойдуларыгар айан суолун арыйан эрэҥҥэ кэллилэр. Онуоха айыларын дьоно ый устата ыһыах устулар. Итинтэн ыла саха омук барахсан саргыбыт салыллан, кэнчээрибит тэнийэн, күн бүгүнүгэр диэри олордохпут доҕоттор. Билигин биһиги Никита хантан хааннаах, кимтэн кимнээх буоларын билиһиннэрэр биһиэхэ истээччилэр. Аламай күн сылымынан буолуохтун күндү истээччилэрбит. Бу мин Аянитов Никита диэн буолабын. Үс үллэр Сыа Бүлүү Хотун Бүлүү биэрэгиттэн Үөһээ Бүлүү улууһуттан Балааннаан нэһилиэгиттэн бу эһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олоробун. Бэйэм онтон олоҥхону кыра ордох бүттэһэргиир буоламмын маннык проектарга кэлэн кыттарбыттан олус үөрэбин. Оттон уонна салгыы ыйытыларгытын күүтэбин диэхэ. Да, бу эн хас сааскыттан олоҥхону өйдөөн истэр буолбуккунуй уонна дьэ ону сөбүлээн дьарыктанаҕыный? Ким бастаан эйигин уһуйбута? Оттон бу олоҥхо диэн маннык олоҥхо киэҥ эйгэтигэр диэххэ сөп. Киэҥ эйгэтигэр үс сааспар үс сааспар киирбитим. Олоҥхону баҕалаабытым. Уонна оттон ким уһуйааҥҥа уһуйааччым Васильева Лена Николаевна диэн бу оҕо хоһоону олоҥхону түргэнник өйүгэр ылынар эбит диэн оттон олоҥхону үөрэтэн көрүөххэ диэн олоҥхону үөрэтэн аҕалаабыта. Ол курдук оттон бастаан олоҥхолообутум мин 2005 сыллаахха дойдубар балаҕаннаах ыһыаҕар олоҥхолоон көрбүтүм. Улааттынна хас саастаах этигин? Үс саастаах. Үс саастаах этигин. Олоҥхолообутум. Ол курдук күн бүгүнүгэр диэн олоҥхолообутум 16 17 сылыга барда диэхэ. Тон омуннаах. Ону холобура ти төрөппүт ийэҥ баҕатынан эйигин илдьиһэйдэр буолла. Эн кырайдаххытын бэйэҥ эмиэ баҕалаах этиҥ. Кыраһа дьон бэйэм баҕалаах этим. Бэйэҥ баҕалаах Ийэм эмиэ маннык олоҥхоһут буолуо диэнник хас биирдии бу куоракка кэлэн бу өскөлөөр өссө тугугар манна олоҥхо дойдутун оҕотобун диэҥҥэ хаста даҕаны ийэм кэлсэн ийэбин кытары манна ийэм батыһыннара дьон ыһыттаҕым барытыгар иһин алаайчылаах ыртаҕым оҕотоон Төрөппүттэриҥ эйигин үчүгэйдик өйөөннөр поддержкалааннар эн бэйэҕин үчүгэйдик булуннааҥ дьот уонна туох төрүттэргэр баҕар баара буолуо олоҥхоһуттар Төрүттэрбэр мин билэрбин олоҥхоһуттар охпуохтаахтар. Охтор. Төрөппүттэргэр, төрүттэргэр олоҥхоһуттар суох. Ол аата оҕо бэйэтин баҕатынан дьарыктаныан баҕаран, дьарыгыран олоҥхоһут буолуон сөп диигин да оччоҕуна. Олон бар. Сөп. Уонна ол оскуолаҕын дьэ кэпсээрэ бу олоҥхо диэн наһаа ыарахан тыллардаах. Ону буоллаҕына холобур киһи өйүгэр хатыырыгар наизусть үөрэтэҕин дуу эбэтэр иһин хайдах үөрэтэҕин? Онтон бу бастаан олоҥхо оскуолатын туһунан эттиэтим дии. Бастаан мин бэһис класстан онус класска дылы 5 сыл тухары Атлин Михайловна Халталаах олоҥхо оскуолата Хаха иһэригэр оҕото олоҥхо оскуолата баар. Сахаайтан Мойтохоонова тэрийбит бэйэтин туһунан халааччылаах онно бараммын бүтэрбитим. Онус класска дылы. Онтон олоҥхону хайда үөрэтэҕин дии буоллаххына олоҥхону өсүс үөрэтэбин өйбөр үөрэтэбин уонна ис хоһоонун өйдөөтүм даҕаны эн киирэр диэхэ Бу 2019 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар баранга ити именно ити олоҥхону хайдах талан ылбыккыный? Онтон ити олоҥхону диэн Онтон олоҥхону ханнык олоҥхону талбыккыный? Онно буоллаҕына мин Үйэм тухары үйэм тухары бу олоҥхо ыһыаҕар биэс олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбытым. Олоҥхо ыһыаҕын кэрийэр аҕай этим. Сахаамай Тохоону Атлин Михайловны кытары. Куруук дьааччы, куруук муннук үөрэтэ такайа сылдьар буоллаҕа дьэ. Мин биир ытыктыыр киһим бу. Аны Нам ыһыаҕар төрдүс олоҥхом ыһыаҕата түөрт сыл түөрт олоҥхо ыһыаҕын тухары сыссан сыссаммын гран-при ылбытым оҕолорго. Онтон бу быйылгыттан былырыыҥҥаттан бу улахан дьоҥҥо таҕыстаҕым дии. Эр дьоҥҥо улахан дьоҥҥо олоҥхо. Ол аата вообще хэттии ахсыс класстан уже олоҥхо ыһыахтарыгар кыттан киирэн барда. Сыаллаах этиҥ да? Киирэн сыаллаах. Молодец. Уонна? Инникигэр дьэ бу туох диэн сыал туруорунаҕыный? Эн билигин үөрэнэ сылдьаҕын студеҥҥын, ол гынан баран бу олоҥхоҕуттан тэйэн хаалыаҥ дуу эбэтэр өссө күүскэ оннук дириҥэтэн үөрэтэн барыам дии саныыгын дуу? Мин мин баҕа санаам диэн баҕа санаам ыра санаам бу. Ыра санаа. Ыра санаам диэттэн хас биирдии саха ыччата бэйэтин культуратыттан бэйэтин тылын-өһүн умнубатын баҕарабын. Оттон этэргэ дылы өс хоһооно тыла суох норуот суох диэн. Оннук курдук буолбатын баҕа оннук буолбатын баҕарабын. Тыл сүппэтин туһугар бэйэм хадьаакылааппын уурар инибин диэн биир-икки аатар. Молодец. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ эн ровно 19 саастааххын батта. 19 саастаахпын. Уонна били сахалар төрүттэрбит үгэстэринин убаастыыгын, ханнык үгэстэри сиэр-туому туттаҕыный аха. Онтон Холобур, эр киһи буоларын олоххор. быһыытынан олохпор туох баар сиэр-туомуттан билэрбин билбэппин барын тутуһаатыбын. Тэн уостан уоска бэриллэн иһин биир сиэр-туом маннык тутуллар үһү, инник гыналлар үһү дииллэрин барыта тэһин кире билэ истэ сылдьабын. Оттон хаамайтан туттарбыт, хаамай көрдөһөрбүт аттаарбыт уодуххан тойон кэттэн хатан тэмиэрэ оҕонньортон хара тыа баай тойонуттан баай байанаттан эмиэттэн аттаан булчут киһи буоларын быһыытынан эмиэ оннук сиэри-туому тутуһабын. Оттон уопсайынан бу этэр этэн кэбиһиэм дии. Олоҥхо диэн маннык туох буолбатах, сыанаҕа таххан били олоҥхо диэн истээһиннэрэ буолбатах. Олоҥхо диэн олох. Олоҥхоҕо эн олоххунан бэлэм буолуоххун наада дии саныыбын. Уонна оттон олоҥхону ааҕар, толорор, үөрэтэр буоллаххына олоҕу көрүн эмиэ атыннык оннук буолуохтаах диэн этэбин. Философскайдык Философияттан улахан дии саныыбын. Туһалыыр буоллаа дии Философияттан улахан дии саныыбын олоҥхону. Оттон маннык биэриигэ кэлэрбит олорбуттан астынабын, үөрэбин. Хайда эрэ бэйэм улахан олоҥхоһо курдук оҥорон хайа көрүстүбүт алаадьылаан хайа. Биһиги эмиэ үөрэбит эдэр ыччаттар ортолоругар бу маннык саха тылын бэйэлэрин үгэстэрин убаастыыр, ытыктыыр оҕолор үүнэн иһэллэриттэн. Ата бу олоҥхо диэн эттим дии олоххо олоххунан бэлэм буолуоххун наада диэн. Мин бу олоҥхону махталбын тиэрдиэхпин баарабын Атлина Михайловна Мойтохоноваҕа, Васильева Елена Николаевнаҕа, төрөппүттэрбэр, ийэбэр аҕабар. Бу маннык олоҥхону кинилэр миигин олоҥхоҕо маннык илдьэ дьонно олоҥхолуо диэннэр хаха тыыннаах улааппытым. Хахалыы төһө кыалларынан хахалыы кэстэһэдыбын, хаха спордунан дьарыктанабын. Спордунан дьарыктанаҕын да? Хапсаҕайдьыппын, хапсаҕайдыыбын. Хаха киһи үгэтин туһунан тутуһаммын барытын хахалыы оҥоро сатыыбын диэххэ сөп. Маннык хаха тыыннаахпын, тыыннаах буолуохха наада диэн. Оннук буолуҥ диэн эдэр ыччаты ыҥырабын. Оҕолору оҕо эрдэххититтэн төһө кыалларынан хахалыы барыта кыраттан хаҕаланар бу. Хахалыы хаҥараан, хахалыы дорооболоһон. Атын бииргэ төрөөбүт хас хаһыыгытый? Бииргэ төрөөбүт биэспит. Оо, Саамай кыраларабын. Саамай кыраларым да. Ону олоҥхолуур этилэр да Кинилэр да итилэриме сахалыы буолла. Сахалыы. Сахалыы. Атын уруһуйдуугут ту? Сахалар була бары уруһуйдьуттар О, уруһуй киирбэт. Уруһуй киирбэт. Ото атаанардаах. Били проект буллана суббота айы мастер-класстар буолаллар. Онно уруһуйда хатаабат киһи уруйдуон сөп. Онно кыттыһыаххын сөп, онно киирэҥҥин. Махтал, киирэн көрүөм. Уонна бу проекка селфи стиле олонхо диэн бара турар. Онно ити оҕолору интэриэстэрин эдэр ыччаты интэриэстэрин тардаарыбыт олоҥхо арый чугаһата түһээри олоҥхо сүрүн геройдарынан билигин тикток иҥин наһаа үйэтэ буолан турар оттоно оҕолор эдэр ыччаттар холобур телефонунан телефоҥҥа бэҕэтин олоҥхо геройунан хаартыскаҕа түһэринэн эбэтэр кимиэхэ эрэ хаартыскаҕа түһэрэн олоҥхо геройдарыттан бу хайда эрэ мин состояние билиҥҥи состояние бу маннык оруол бассар диэбит курдук хаартыскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп. Бухатыыр буолуоххутун дуу, Туйаарыма Куо дуу, Аан Лахчын Байанай дуу буолуохтарын сөп. Ото ти олонхо геройдарын диэтэххэ киирдэххэ элбэх герой бар буолла дибит да аллараа дойдуга, үөһээ дойдуга, орто дойдуга араас-араас геройдар элбэхтэр. Ну олонхотон олонхоҕо араас-араас буолар дуу или примерно биирдэр дуу? Тоһин биир олоҥхоҕо итэҕэлбит сылдьар дьаһаныыбын. Мин элбэх олоҥхону үөрэттим. Да үөрэтэн көрдүм, ааҕан көрбүтүм. Ис хоһооннорун иһин балайда билэбин диэххэ сөп. Да кыратык. Аны ол олоҥхоҕо хас биирдиилэригэр иһин бир аллараа, орто, үөһээ дойду дьон баар буолар. Ол курдук үөһэ тоҕус ай олорор, орто дойдуга биһи олоро бууталлар дойдуга абааһылар диэн баар. Хас биирдии олоҥхоҕо барыта оннук баар буолан иһэр. Онон барыта олоҥхо иһин биир ис туга сүрүн маннык сюжетэ диэххэ биир оҕус буолар. Эн олоҥхо геройдартан саамай хайдара маны импонирует бэҕэр ханныгы ордук чугастык ылынаҕыный? Мин Да комический да туохтар эмиэ бааллар дибат да олоҥхо маннык тугар Ньургун Боотур, Үрүҥ Уола. Мин толоҥхоҕо маннык мин борос маннык туох үгэ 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 үгэһи маннык үгэс буолбут олоҥхону кэпсиир киһи быһыытынан олоҥхо геройдарын то маннык хас биирдии персонажтарын хаҥаларын то маннык ушталларга сылдьаммын ол Кирилл Никонович Никифоровка бээтигэр тиийэммин хайдах ыллыылларый хайдах туойалларый диэн ыйыталаһаммын бу Атлин Хааны билээһини көҕүлээһиннэр эмиэ маннык маннык инник ыллыыр диэммин эмиэ эн хайдаҕын билэбин. Никита спордунан дьарыктанабын диэтиҥ дии ордук ханнык дьарыгынан дьарыктанаҕын? Тан Үөһээ Бүлүүттэн сылдьарым буоларын быһыытынан, Үөһээ Бүлүү Саха сиригэр, саха норуотугар хапсаҕай уйатынан биллэр. Онно хас биирдии уол оҕо оскуолаҕа оскуолаҕа киириэҕиттэн хапсаҕайынан дьарыктанар. Ол курдук мин эмиэ Үөһээ Бүлүү буоларын быһыытынан хапсаҕайынан дьарыктанаммын, хапсаҕай утумнааммын, хапсаҕайтан маннык дьарыкка тута сылдьабын. Дьарыктанабын бараммын күн аайы Тэн биир ол эмиэ туспа туохпа олохпо философия бу туспа Үөһээ Бүлүүгэ быйыл олоҥхо ыһыаҕа буолар. Буолар. Кыттаҕын? Кыттан. Кыттан. Аха. Он ситиһилер баҕарабыт. Онно махтал. Оны се туох диэҥэтэй билиҥҥи ыччаттарга туох эмит пожелание диэбит курдук. Эдэр ыччаттар эдэр ыччат хаха сирэ хахал үгэһин тутуһуҥ, хаха сиэрин-туомун эмиэ тутуһуҥ, бэйэ культуратын куруук өрө тута сылдьын, былааххытын өрө тутуҥ. Хахалар баарбытын биллэриэххэйиҥ. Онтон ол курдуктан этэрим Сахалар саха буолуоххайыҥ. Саха буолар аан бастакы киһи туох тылыттан, ийэтиттэн, аҕатыттан төрөөн баран оҕо дьиэ кэргэн иһигэр сахалыы кэпсэтэр буоллахтарына, сахалыы саҥарар буоллахтарына, бу Никита Инитов курдук ыччаттар биһиэхэ элбээн иһиэхтэрэ. Ити олонхоҕо буллана ис туох баар дии. Аллараа дойду, үһээ дойду уонна Орто. Орто дойду диэн бытта. Ону буллана ал туохтар буллана ол туох курдуктар булла дии. Жарыстар да туохта диэт курдук да. Ярусы дии. Ону аллараа барбыт аллараа диэн эбэһээт куһаҕан диэн буолбатах диэн да. Куһаҕан абааһы буо. Абааһы тыына иһин биир куһаҕан хара тыын буолар. Хара тыын. Онно хараҥа эбэтэр сырдык оннук уоран тэтимин онон хобор хабыс кииселээх хабыт ааҕар олон хобор Оннук диэн өс хоһоонноох кыыс төрөөтүн кытары абааһы дойдулара төрүүрүн истэннэр кэлэннэр кыыһы төрөөтүн кытары илдьэ бараҥаалаллар аллара дойдуга. Хаҥа төрөөбүт кыыһы илдьэ Уон сааһыгар дылы хаппахчыга хаайыһатаннар, уон сааһыгар дылы иитэллэр аһаталлар уонна уон сааһыгар абааһы уолугар кэргэн биэриэхтээхтэр. Уруулуохтаахтар. Оннук ыаллаахтар. Оннук ыаллаахтар. Ону ол бииргэ төрөөбүт убайа хабыр кисилээх хабытта бэргэн сиһиҥ этэ ситтэҕинэ холуҥ этэ хойдоҕуна кэлэҥҥин быыһаар диэн ыҥырар. Ону мин олоҥхом тон ол туга ис хоһооно барыта ол онно барар бу диэн тэтэбин. Ол тоҕо ити абааһылар именно киһи киһи ну дьон аймаҕын булуулара буолуо дьэ. Булаһатыллары. Олоҥхо барыта инник. Олоҥхо барыта үрүҥ уонна хара. Үрүҥ уонна хара охсуһуута диэн инньэтэллэрэ буолар. Стан туран иһин биир ол аллараа дойдуттан бээлэрэ хайааннар, бээлэрэ аттанан ааттананнар кэлэннэр. Кинилэр ол аата дьонноро суох кыайан олорботтор эбит да. Энергияларын энергия ылаллар да туох эрэ туох эрэ туох эрэ туһанар буоллахтара. Тугу эрэ туһаналлар бу. Ону мин олоҥхобор маннык ааҕар олоҥхобор туох диэн кэллэхтэрин аайы маннык уон сааһын туолара чугаһаата аста-үстэ бэлэмнээн туохта ый устата уруу ыһарга аһылыкта үөрдэ биһи ааллара дойдуттан элбэх буолан аһыы тахыахпыт диэн этэллэр. То есть он хас диэн мин туох эрэ туох буолар рубеж курдук буолар да маннык. Былыр хахалар оҕолорун тоҕус саастарыгар да киһитинэн аахпаттар дууһаннан аха. Тоҕус саас кэнниттэн да кыыс уон сааһын кэнниттэн уже дууһаннан ааҕаллар. Мин бэтим аны туох да диэн хаабаҕа этэр кыаҕым Оннук диэн туох буолла диэн мировоззрениеттан. тутулуктааҕа буолуо диэн. Уонна орто дойдуга, конечно, бу хатырдар, көмүскүүр, эрэнэр дьоннор баар буоллуннар диэн син биир оннук туохтаах буолла дии күүстээх уохтаах буоланнар биһини быыһыахтара бырыахтара диэннэр ол ити олоҥхоҕо эмиэ тугу оннук буолла. Уонна эбэһээт кыыһы эрэ маннык уоран ылаллар диэбит да кыыһы кыыһы. Кыыһытын кэргэн ыҥаарылар, аймахтаһаарылар хайыллар. Аймахтаһаарылар. Бэйэлэрин анныгар баттаарылар, сиэлилэр, сэнээтилэр. Ону кыайын биһин орто дойду бухатыырдара кыайын быһаабатахтарына үөһээ дойдуттан кэлэн эмэ быһыыллар. Көмүскэһэллэр. Көмүскэһэллэр диэннэрэ көмөлөһөллөр үөһээ доктор. Олонхоҕо холобура ти геройдары барыларын туохтуун да ыллаан туойан кэпсиигин. Онтон үксүн эмиэ ыллаан туойан көрдөрө сатыыбын. Кыргыттара даҕаны, Кыргыттара даҕаны, уолаттара даҕаны. Биир эмит оннук ырыа баар да билигин көрдөрүөххүн сөп да холобур Туох диэ кыһыл оҕо эрдэҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кылаан куо маннык туга туга диэххэ сөбүй ол төрөөтүн кытары быһаан илдьэ баран хаалаллар буо абаалар онно ол ытаабыт ытаабыт туохтаан көрүү Күнүм сирин дьонноро Үйэлээх аҕам барахсаттар Быдан дьылларга быраһайдарын Убайдатар убайым Хабыр кирсилэ хабытта бэргэн Бутуҥ этэ бустаҕына Сиинэтэ ситтэҕинэ Балыстаах этим диэҥҥин Барбыт сирбин батыһан булар диэтэҕэ үһү. Ити курдук оччоҕуна ити уус-уран уус-уран тылынан үчүгэй байтак ити саха норуотун философиятын уже быстах кэмгэ кэпсээтиҥ дии. Наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ, аха. Атын как бы туох курдук Антон фрагменнарын аа фрагмент барытын ботах өйдөбүлү кайын биир маннык кэстигэ олорон тиэрдибэккин диэханыбын. Ата ол истээччилэргэ этиэм этэ холобура ити постоянно аны киһиттэххэ ырыттахха конечно хаҥата хаҥа арыллан иһэр туох эмитти хайысха диэбит курдук. Наһаа биир кэм история буолбатах буолла дибит да бииртэн биир тахсан турар курдук. Олоҥхону киһи төһөннөн элбэхтик истэр даҕаны, холобура, оҕо да эрдэххиттэн буоллугун, даже биһааспыт эрдэ тиийэн баран хос-хос истиэххэ наада эбит. Оччоҕуна биирдэ киһи өйүгэр ханнык эрэ моменнарга, ханнык эрэ олоҥхо моменнара эмиэ даже көмө буолуохтарын сөп. Бытта. Халлаан күөх куйаарын таарыйар төбөлөөх хара тыа үөһүгэр мин киирэн турабын. Уу чуумпу. Арай улуу тыа өрөгөйдөөх Нүһэр тойугун истэн мин һуу гынабын. Өрдөөҕүтэ ааспыт оҕо саас көйгүөрүн, хаһааҥҥы эрэ умнуллубут сэһэни бүгүн мин манна истэргэ дылыбын. Бүгүн мин эмиэ өйдөөн кэлэбин. Хаһааҥҥы эрэ харылҕан аартыгы күрдьүгэс күрүөтэ саба үүммүт. Сүүтүк от алаарар халлаан кыырпаҕа сэмэй сибэккилэрин сиик таммаҕа сууйбут. Бу мин эһэлэрим дойдута. Мин дойдум. Хас хардыым аайы булабын бэйэм суолбун. Хас ыркый аайы Мин ханда тиргэлэрим, мин сохсолорум, мин хойуу тоҥууларым. Хас чөҥөчөк кэнниттэн, хас ыарҕа быыһыттан элбэх кыстык хаар ууллубутун умнубуттуу. Мин оҕо сааһым атыҥырас хараҕынан дьиктиргии, кэмчиэрийэ миигин одуулуур. Кини кулун соно торбос ыстаана олус сүрдэммит, үгүс сыл сиигэр сытыйан. Арай ыаҕыйатыгар отоннообут отоно тупсубукка дылы буолбут, харалаан уутуйан. Оччолорго бу хара тыа суугунуура мин аатырбыт булчут эһэм туһунан. Кини ахса биллибэт хоһуун сырыыларын кини ханнары билбэт Байанайын туһунан. Аны дьэ кини кэрээбэт кэпсээнигэр кимнээх киирдилэр, номох буоллулар. Кэпсиирэ буолаарай, аны мин туспунан. Суох, атын дорҕооттор, атын ырыалар. Аймах дьонуом, алҕас эбит эһи чинчигит. Мин хатарбатым эһэм туйаҕын. Булчут бэрдэ буолуо диэбит киһигит бу дойдубар кэлэн туора киһилии турабын. Оо, төрөөбүт дойдум, бырастыы гын миигин, улдьаа мэниккин, быралгы уолгун атыны эккирэтэн, эйигиттэн тэлэһийэн, эн чөҥөлөк алааскар дьиэтийбэтэх буруйбун. Биһиги күүрээннээх олохпут киэҥ хардыыта, кэннинэн кэхтибэт үөрэххэ үөрэппитэ, ол иһин Мин суолум киэҥ сиринэн барбыта, ол суолум миигин атын сирдэргэ тиэрпитэ. Онно да сылдьан мин эйигин ахтарым, түүн түүлбэр киирэриҥ күнү сыгыабар. Ыксыыр ыар күммэр ымыы буолар. Санаа эбэриҥ мин татым санаабар. Ол иһин эн түбүккүн түбүк гынарым. Эн сырдык үөрүүгүн үөрүү оҥосторум. Суолбун саппыт күрдьүгэс күрүөтүн силэйэн, билигин да барыам, ол суолбун салгыам. Эмиэ сылдьыаҕым киэҥ сиринэн тэлэһийэн, эмиэ ахтылҕан ырыатын ыллыам. Үүнэ сайда тур!